un exemple. Yiwwas bɣan ad ruḥen les Qataris. Le Bayern de Munich. Ad d-awin milliard de dollars. On est en euros. Donc, nnan-as, ma tebɣam ad d-tasem en tant qu'un investisseur, ad taɣem des actions, en tant que sponsor, wala ḥaǧa nniḍen, mais vous ne pouvez pas venir acheter le Bayern de Munich, soi-disant, et vous allez nous faire changer notre identité. Donc, Allah yerḥmu, fell-as ya Rebbi, Muḥ Crif Ḥennaci, Allah yerḥmu, je me souviens. Oui. Kan cwiṭ ɣer. Oui. Asmi d-yenna, nekkini, win yebɣan ad d-yas ɣer la JSK, mačči ad d-yas s iṣurdiyen-is, wakken ad aɣ-ibeddel les valeurs du club neɣ d winnat. D annect-agi i yebɣa ad d-yini par la suite. Oui, oui. Ur yebɣi ara ad d-yini ula un investisseur fulani neɣ d ayen. Donc, medden qqaren-as, as-qqaren kan, efk-aɣ-d idrimen ad ten-njerri. Allah yerḥmu, Allah yerḥmu, Allah yerḥmu. Oui, oui. Iberdan, Allah iwesseɛ ɛlih. Oui. Hadi dina d ṣṣwab. Bon, maɛlic, balak ad nini, wagad-agi d lḥaǧa, yeɛni, ilaq yiwen ad tent-iɣer s telqay, un bon niveau bac ad tent-imaîtriser, mais akken ibɣu yili netta, yefhem, yebɣa ad d-yini belli ur znuzuyeɣ ara la JSK, ad d-asen medden, ad ttaɣen iṣurdiyen, u ad xedmen akken i sen-yehwa. Donc, ad d-yas yiwen ad ixdem, mais toujours, isem-nni la JSK, la valeur n JSK, le patrimoine-nni, d winna yugar. D winna ara yeqqimen. Bah oui. Tugar ayen ad d-as akken ad tinvestir. Ma tu es un investisseur majoritaire, ad d-as les actions. Mais la valeur ur tezmireḍ ara ad tt-tbeddleḍ. Le club ur tezmireḍ ara ad t-tbeddleḍ akken. Donc, d'où i d-nniɣ tura, comment et pourquoi. Donc, il est également important d'anticiper le développement de l'entreprise sur du long terme. Xaṭer nniɣ-ak, simal ad tettnerni l'entreprise. Ad tili, par exemple, ad teẓreḍ d acu ara txedmeḍ azekka, xaṭer yezmer azekka la majoritaire-nni d-yusan, i yuɣen, ad k-yini qbel ccɣel-agi, neɣ ad k-yini ccɣel-agi mačči i twala. Donc, irkulli, ilaq ad tili la prime d'émission-nni ugar la valeur nominale. Hatan tura, umbeɛd, kini awufan, fkiɣ-d amek i leḥḥun lecɣal, c'est-à-dire, tura umbeɛd, llan imusnawen di ccɣel. D acu i yessawḍen ass-agi, ulac l'ouverture du capital, ur yettili, pourquoi ur yettili ara en Algérie? Pour une petite, simple raison. Pourquoi ur yettili ara? Ɣas ad d-inin tella l'ouverture du capital. Xaṭer anwa wagi ad d-iruḥen ad yinvesti iṣurdiyen-is? Ur s-id-ttuɣalen ara. Kini d acu ara. Ad yinvesti ur s-id-ttuɣalen ara. Donc, par contre, win i izemren ass-agi, akken ad d-tas taɛkumt fessuset, même les supporters, sɛan lḥeqq ass-agi ad kecmen comme, ad aɣen des actions. Ẓriɣ kan ur ẓriɣ ara. Un supporter, c'est un bien, c'est ḥaǧa du club, donc un supporter yezmer ad yaɣ une action. Ad tt-yaɣ un prix, je sais pas moi. Ad nini ad tili une valeur nominale. Wa ad tt-ixdem, exemple, le conseil d'administration tura, kini un exemple, le minimum ad yili 5000 dinars pour une action. Donc, exemple, une valeur de 5000 dinars. Mais la prime d'émission, parce que la prime d'émission, tugar la valeur, smis nominale. Donc, tezmer ad d-tekker toujours, tesɛiḍ la JSK sennig-k toujours. Donc, les valeurs-nni-ines, la prime d'émission tugar la valeur. Donc,